lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í zìlv̀ng rérì nvng ceng we tiqdvlē shvngkà wedvng í mvkún zaywàcè rì tashìlv́m rvtø̀ í daqe. Nv̀mløt tìyø tiq taq shvra poqí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìlv́m waí. Kristu vdòng taq vpǿì we pèmè vnvm chv̀ng maq shvngbe svng pà mvrà wvnge. Dèní nø August la 24 ni lvbán tiqni taq gòng ráshà we íe. Dèní Gvrayí zi we rvtø̀ shvlá vdòng taq ø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 1 tø 45 cì kèní 50 cì mòngkà zv̀ng tashìlv́m waí. Pilipmí Nataniel svng lá lún bǿà nø ang svng Moshií gø dvrá lèga taq vrá kàdvtutshúrìí gø tvnungò nø vrū yv̀ngà pè Yosep angcè Nazaret pè Yesu svng nøngmaqí lá lún bǿshà a lòe. Wekvt Natanielí ang svng Nazaret mvrèng kèní nø shvla we kapàn bung long nì ma a lòe. Pilipmí yv́ngv́m shòlè a lòe. Nataniel ang yv́ng svng dì ráì we Yesuí yv̀ng bǿà kvt ang dvng tvnungò nø ku dvgò nøt mvzvng we Israel vjø̀ng tiq pè wae. Natanielí ang svng nàí kàyv́ng kèní ngà svng èshvng ma a lòe. Yesuí vtà ngò nø Pilipmí nà svng shvni mègo dvgvp nv̀mgwē tø̀ng nv̀mpvng ø nà èvl dvgvp kèní ngàí nà svng yv̀ng bǿngà a lòe. Natanielí ang svng vtà ngò nø Rabbi a, nà nø Gvray angcè pè Israel koqkv́m pè èíe a lòe. Yesuí ang svng nv̀mgwē tø̀ng nv̀mpvng ø ngàí nà svng yv̀ng bǿngà wvngkà rvt èkv́mèò. Ya mvdv̀m té ring pv̀n nàí èyv̀ng lú ngòe a lòe. Bartolome wa we bø̀ng svng Mako dvbùshv̀ng mòngkà nvng Luka dvbùshv̀ng mòngkà yv̀ng lúnshìe. Dèní Yohan dvbùshv̀ng mòngkà taq ø Bartolome wa we bø̀ng svng mvyv́ngshì nø Nataniel wa we bø̀ng mv̀nglè yv́ng lúnshìe. Nataniel nvng Bartolome nø dvgá vsvng mví vsvng tiq gǿ wa íe wa nø mòngkà taq kèní shá lúnshìe. Kangpè Yesu nø Nataniel svng vzv̀ng kèní sháòe. Pilipmí nà svng shvni mègo dvgvp nv̀mgwē tø̀ng lv̀mpvng ø èvl dvgvp gvni nàí nà svng yv̀ng bǿngà a lòe. Nazaret mvrìng kèní nø shvla we kapv̀n bung long nì ma wa dø tiqdvchá nøngmaq gø shvla we kapv̀n vl rvt Gvrayí ègoshà ma dvdvmlv́m waì. Nøngmaq rvgaq vsvng rì nø mvrà vl rì íshàe. Shvla rvt kø̀mzøp rvt Gvrayí go we nø mví. Inìgø té kø̀mgøp kø̀mzøplv́m rvt Gvrayí ègoshà we íe. Dèní mòngkà taq kèní nøngmaq shvngbe svng Gvray nvng tiqdø vllv́m rvt Gvrayí ègoshàe wa long svng dvshvt we íe. Mòngkà ètashìnøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzv̀l lòng vtoshì leq lunnøng shvngbe gaq svng oqà. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng Gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zazø lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá Chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv́ngà gø, Satan pè yùngkà svng mvpnøt ni vtō yv́ngà. Welv́ng rvtø̀ kèní shìwvt mvrà dvnzøng nø, Gvray nvng vsvr we vsvng í yv́ngì. Pvlacè shìá mì we svngrì dvpvt, shóngnøt mvbe angcè lòngzà be dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè, angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀n lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt, chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa, gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá. Dvgvt tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m, chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu angwà. Akvt nø zìlàng rérì nvng cing we dvtøt tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Zìlàng rérì nvng cing we dvng dvtøt tvlē we tìø taqkèní pàmrà wvng nø vtōìe. Zìlàng rérì nvng svngpv̀n dvsházā bv̀nlì. Zìlàng rérì nø Gvrayí zi we nònggùn rvtø̀ nvng zitnøt rìí wàò nø tiqdv́ng vsvng kaq svng gø dvbvngshì we bv̀nlì taq gø vbá ràe. Shànshér kàru taq shø̀n dø vdè góng svng gø èshúngshì dø nà tiqdv́ng vsvng kaq gø shúngshì ràe. Shúngshì rà nø dvshà vsvng rì svng gø dvbvngshì we nø Gvrayò shúngnøt svng dvta nò we íe. Vchvk we cv̀nshìlv́m dang rì. Tiq, shúngnøt ní dèbvngshì. Màkó 12 tut 31 cì. Nà vdè gúng svng èshúngshì dø nà tiqdv́ng vsvng kaq shúngshì ràe. Vní, tiqdv́ng vsvng dvpvt nøtna ràe. Pilipi 2 tut 4 ciq. Namaq gǿ vrv̀m vdè dvpvt nøtshì we wa mø̀í dø dvgá rì dvpvt gø nøtna ràe. Vshø̀m, shvla we bv̀nlì svng mvtínshaq èwàò. Galatia 5 tut 6 ciq. Kadø íe wani, akvt Kristu Yesu vdòng taq nø rvmøl vtúng cà nò nìgø mvcà nò nìgø pà gø mø̀í shúngnøt taqkèní dvta nò we kv́mnøt wa mvdø̀ng íe. Vbì, zìlàng rérì nø shvbung shvmvtshì rà shvlá í ràe. 1 Timoti 4 tut 12 ciq. Wedø èwáshìnøng kvt nø mvnoqshì rìí gø namaq svng nàpø̄vtnønge, nàpø̄vtnøng nø namaq èrànøng dv́ngte ègø̀ ègøm bǿshà rvt kagǿ svng gø dvshá lú mvrà mv̀m we íe. Zìlàng rérì nø Gvrayò shúngnøt svng tiqdv́ng vsvng kaq svng gø dvtan lúnlv́m vchvk we íe. Tiqdv́ng vsvng kaq dvbvngshì we bv̀nlì rì taq gø dvbvngshì sórí vsvng rì svng dø dvbvngshì lún dø vdèò pvlacè dang gø ngv̀ng døng dø cúnshì lún ìe. Jurøt kà. Ò nøngmaq Gvrayé, nøngmaq zìlàng rérì svng tiqdv́ng vsvng kaq shúngnøt ní dvbvng lúnlv́m nøt mvcø̀n èzi daqshà. Gvrayò shúngnøt svng tiqdv́ng vsvng kaq dvbvngshìlv́m bv̀nlì rì wá lúnlv́m ìshøt ìgv̀n gø èzi daqshà. Waì nø Kristu bø̀ng taqkèní røtnímshàìe. Amen. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Mungkàn yamàikàí ngà plónshì lv́ng kàngkv́m mø màìmvn vn yv̀ng dì nø ngà plónshì màì nø shìnge. Vdoq nà pø̄, svreng nà pø̄. Ingvm mø pàì e, nà zvng vkvpshìng e. Munggan yamai kay, ngà plonshì lvng, kàngkvm mø, màì mvn vn yv̀ng dì nø, ngà plonshì màì nø, shìng e. Èdì shø̀ kàngkvm mø, nà zvng nà lún bø̀ng nvng bway, kàngkvm mø nà zvng kà, shvlung kvmø jejú zvng, o awvng nø, sunu gvbung e. Plonshìng angzvn, èdvng svkay sunu gvmtay, gvmø vdòng kay. Plonshì laq lún, vkvng gvmø e, nvtzvn ngà zvng, nà nø zvng. Noq nà pø̄, svreng nà pø̄. Ingvm mø pàì e, nà zvng vkvpshìng e. Munggan yamai kay, ngà plonshì lvng, kàngkvm mø, màì mvn vn yv̀ng dì nø, ngà plonshì màì nø, shìng e. Èdì shø̀ kàngkvm mø, nà zvng nà lún bø̀ng nvng bway, kàngkvm mø nà zvng kà, shvlung kvmø jejú zvng, o awvng nø, sunu gvbung e. Plonshìng angzvn, èdvng svkay sunu gvmtay, gvmø vdòng kay. Plonshì laq lún, vkvng gvmø e, nvtzvn ngà zvng, nà nø zvng. Èdì shø̀ kàngkvm mø, nà zvng nà lún bø̀ng nvng bway, kàngkvm mø nà zvng kà,